мэндэ, хүндэтэ шагнагшад! Могойтын аймагай Норбо Лачировай нэрэмжэтэ номой сан, хизаар орон шэнжэлэлгын таһаг. Проект «Шагай наадан» үргэлжэлүүлбэр. Проект хүтэлэгшэ Жабай Танирай Даштанжабай Дарюн. Мүнөөдэр танай анхаралда «Алтан сэргэ», «Хонхо бүхэдүүлгэ», «Хорёо барилга», «Ёрхо харбалга» гэжэ наадануудай ёһо гуримтай танилсуулхамнай. Ёрхо харбалга. Ёрхо харбалга хүнэй мэргэниие, хурганай шадалые элирүүлһэн наадан. Ёрхо харбалга Сагаалганай үдэр наададаг байһан. Үгы бол шэнэ гэрэй нааданда наададаг байгаа. Ёрхо харбалгадамнай иимэ зэмсэгүүд хэрэгтэй болохо. Ёрхо. Ёрхо. 20-25 сантиметр утатай яһан годли. Тэбхэрынь хайшаа хайшаа 2 хахад сантиметр. Энэ годлиие үхэрэй сэмгэнэй яһаар хэдэг. Һайса мүлижэ, һожорходоо һайн болгодог. Хобоо. 40-50 сантиметр утатай, һайнаар харуулагдаһан, мүлигдэһэн, 6-7 сантиметр үргэнтэй, хоёр хабтагай табсантуулан, бэе бэедээ хадаатай. Энээн дээгүүр ёрхомнай гүйхэ, һолжорхо. Энэ дээрэмнай ёрхомнай гүйхэ, һолжорхо. Майдаан. 1 метр утатай, 20 сантиметр үргэнтэй тэгшэхэн хабтагай. Энээн дээрэ шагайнууд табигдаха.